Sisimiut TV-ata toqqaannartumik aallakaatitsineranut isiginnaarluarina ullumikkut pingasunngornermi aprilip 30-ani 2025. Pingasunngornikkut unnukkut arfineq-pingasut qeqqani qulingiluat qeqqata tungaanut toqqaannartumik aallakaatitsisarluta misileraaniarpugut pingasunngornerni tulliuttussani juunip aqqarngat ilanngullugu. Tamatuma kingorna aasaanerani uninngareerutta ukiassalerput aallarteqqinnitsinni aamma toqqaannartarnissagut aallarteqqinniarumaarpagut. Unnuk manna maani pulaartoqarninni tassa aallakaatitaq taaguuserallarnikuuarput pulaartoqarpugut. Pulaartoqarninni maani isersimasorissavakka ukioq manna aprilip aallartissimalaarnerani aasiareqarneranut tunngasumik suliaqartut arpaqataasullu. Taavalu tassa taakku unnuk manna annerusumik sammillutigit pulaartorujuussavagut. Taavalu arfineq-pingasunut tanneq aqqaneq tikippagu nipilersukkamik akunniliumaarpugut immiuteriikkamik. Taavalu aamma aallakaatitsineq naajartulerpat qulingiluanut tanneq tallimat aamma nipilersukkamik naggasiumaarpugut, tassa taakku musikvideorput. Unnuk manna maanga iserluaqquagut ingitsereermata Kasik Jens Claus Lennert ACR-imi siulittaasoq. Ukioq manna 160 kilometertunik angutini normu to-nngornikoq Qulutak Møller tamassa aamma illit. Taavalu ACR-imi aamma atortunut isumaginnittut akisussaasuat imaluunniit qullersaat qanoq taasanerparput Erni Olsen aamma illit tamassa. Tassa unnuk manna ilissi maani pulaartorinissinni ACR-imut tunngasut taakkua sammissavagut. Aprilip sisamaat tallimaat arferngallu ACR ingerlanneqarpoq. Kasik Jens Claus Lennert, immaqa illit aallartiffigeriarukkit. Ukioq manna ACR immikkuullarissuteqarpa? Immaqa taama oqartariaqarpunga, tassa nunarsuatsinninngaanniit nunatta ussanneqarnera taanna malugilluarunarparput. Taamaammat avataaninngaanniit soqutiginninneq annertunerusumik malunnarpoq. Aammalu periarfissaqarsimagaluarpat nunatta avataaninngaanneersut allat ilaarusuttut aamma peqataasimassagaluarput. Taanna immikkut malunnaqutigivaa. Aamma malunnarpoq ikiuuttartut eqqarsaatigalugit piareersartarnerat aamma eqqarsaatigalugu oqinneruleriartortut ingammik ukiuni kingullerni pingasuni. Taanna assorujussuaq aamma nuannaarnarpoq, taamatut suleqatigiillaqqinnerat ikiuuttartut piumassutsiminnik takutittuartarmassuk, taanna aamma immikkut maluginiagassaavoq pitsaanerulerialuttuinnartoq. Tassa nunat 16-it nunarput ilanngullugu ukioq manna peqataapput, tassa nunani taakkunannga assigiinngitsuni 16-init. Tassa oqariaravit immikkuullarissuteqalaarsinnaasut nunarput ukioq manna sammineqangaatsiartoq, taannartaa qanoruna sukkut soorlu malugisiuk qanoq? Pisarnerminngaanniit saaffiginnittut amerlaneroqaat. Taavalu aamma aappaagumut 2026-mut soqutiginnittut amerlanerullutik. Tassa ukiariartornera eqqarsaatigalugu 2024-mi. Saaffiginnittalereerput 2026-mi. Qaqugu Arctic Circle Race ingerlatissaneripput. Piffissami sumi. Taavalu aamma qanoq isillugit peqataasinnaanerlutik aamma paasiniaasut amerlanerupput. Taavalu aamma inissami tassa killiliisariaqartaratta 230 amerlanerpaamik aamma sillimaniarneq inissat allallu eqqarsaatigalugit. Kisianni tassa piffissaq nallerluinnangajalermat, nalunaarfissaq kingulleq eqqarsaatigalugu, avataaninngaanneersut tassa unitsittariaqarsimavugut 230, 35 angugaluarmatigit. Taava tassani malunnarpoq suli allanik perusuttoqaraluartoq. Ukioq manna aallartarfimminngaanniit aallartut 227-usimasut taakku ullut tulliuttut pingasut ingerlaneranni nalunaarsukkat piffissami naatsorsuinerit allallu qanoq inissinnerit takussutissartaanni taakku allaqqagamik ila kisianni 229-usussaasimagunaraluarput. Aamma nalunngilarput Claus Jekeli taanna tyski Østrigimiu najugalik taanna peqataanngitsoorpoq tassa aallarnissaq sioqqullugu ullumi ataatsimi ajutoorsimagami. Kisianni tassa taanna killigititaajuaannartartoq tassa oqaatiginikuuarsi 230 ilaa. Aamma tamatumunnga pissutaasoq soorlu inissaqartitsinerit illoqarfimmi allallu tamakku aamma apeqqutaaqataasartut ilaa. Soorlu siunissami amerlanerusinnaagaluarnissaat taanna takorluugagaluanngila. Eqqartortaqarput. Tassa sillimaniarnermut taanna pingaarnerpaavoq, tassami amerlanerit tigussagutsigit. Upalungaarsimaniarnermut aamma pilersaarut allaanerusoq atorneqartariaqassaaq. Taamaammat nammassinnaasagut, nammassinnaasorisavut, politiit, qatserisartut, nakorsaqarfik, aqutsisut, ataatsimut isumasiorlugit amerlassusilerneqartarput peqataasussat. Allaasinnaavoq immaqa campeqarfik eqqarsaatigalugu aalajangersimasumik immaqa soorlu illuikka allalluunniit atorlugit, aalajangersimasumik sanasoqarsinnaappat. Immaqa taamaalilluni aamma allatulaa ilusilerlugu ilaa piffissaq ilaa nunat timaanni najugaqarsinnaapput arpanneq aallartinnginnerani piffissaq ilaa immaqa ilaa illoqarfimmi paarlaattoqartarluni kisianni arpannerup nalaani taava ataatsikkut immaqa 230-unngikkaluartoq immaqa 300 tungaanut ilaa tammaarsimaarfinniissinnaallutik ataatsikkut. Immaqa taamatut aamma ilusiliisoqarsinnaavoq. Tassami aamma illoqarfimmi unnuiffissat killeqaramik. Ukioq manna aamma qimussersuaq ingerlanneqarpoq. Aamma snowboardertartut, arsaattartut allallu ataatsikkoorpugut malisungaannarluta. Taamaammat aamma inissat tungaatigut ajornartorsiortoqartoq malunnarpoq. Kisianni sillimaniarnermut tunngatillugu taanna pingaarnerpaajuvoq killiliinissamut. Oqaatigilaassavara illit aperitinnak aamma isersimasoqaratta arnani 100 kilometerimik peqataanikoq Najannguaq Møller taanna skiltiliatsini aamma allaqqasoq takuneqarsimasinnaassagunarsivoq, kingusinnerulaakkut ingikkumaarpoq. Qulutak, illit 160 kilometerernermi tassa ukiuni aqqanilinngortuniuoqqooqaaq ajugaajuaannartoq Martin Møller unammillersimavat, siorna aamma unammillipajaannguatsiarpat kisianni ukioq manna tassa anguniaraluarlugu unammillerpat. Soorunami normu to-nngoravit tulluusimaarutigalugu aamma taanna oqaatiginikuuat, ugguarpit taanna anguniakkat ukioq manna suli piviusunngorsinnaanngikkallarmat? Naa, ugguanngilanga. Kisianni soorunami nuannerpoq taamatut unammillerlugu aamma assut nammineq ernumaateqarnani aasseerissamaarluni ernumalerialaarsimavoq, taanna aamma sukasaatigisimavaa nammineq assut. Taamaammat ugguaateqanngilanga. Tassa ullut taakku pingasut katinneri illit akunneri taakku ingerlaarfitit katillugit atukkatit misissulaarnikuugakkit ullumi taakku misissornerini tassa ukioqatigiinni illit peqataaffigisanni tassa 31-inngaanniit, naa, 30-inngaanniit 39 ukiulinnut ila peqataavutit tassa taakkunani ukioqatigiinni ajugaavutit kisianni ataatsimut isigalugu normu to-jullutit. Tassa ataatsimut ingerlaarnermi 12 tiimi 31 minutsit sinnilaarlugu ingerlasimavutit. Martin Mølleriminngaanniit immaqa 30 minutsit, 35 minutsillu akornannigunarpoq. Naa, immaqaluunniit 50 minutsit immaqa sinnilaarlugu. Joo. Arriinnerullutit. Qanoq igaajuk taanna angusat 12 tiimi 31 minutsit? Aasiiqqaartalerninni ilaana siuariarnerujussuuvoq, suli aappaagumut aamma neriuutigivara suli siuariaqqissinnaanerullunga ingerlasinnaallugu. Tassa ukiut tamaasa motivationinngornikuuvoq, tassa ukiup tullissaanut suli pitsaanerunissaq. Ukiut tamaviisa ilinniarfiugami. Aamma taanna peqataaqqaarninniilli aalajangernikuuvunga peqqitsillunga Aseramut qanorluunniit ilaasarusullunga. Pissutigalugu piffimmi tassani timersortartorpassuit nuannaarlutik naapiffigisarmassuk kajumissutsimik suliaqartut assigiinngitsorpassuillu. Anersaava taanna nuannersoq. Uerinartoqarami. Taamaammat arlalippassuit uerisartut tamaasa piginngilara. Taamaammat peqqitsillunga pisinnaatillunga peqataajussaanga. Taanna unammillernera aamma allaaserineqartoq takuakku tassa ujakkaarutinik sisorartalernerit ukiorpassuunngillat ilaa. Qaqorpiarma aallartissimavit? Tassa 2018-imi Danmarkiminngaanniit maanga uteratta. Danmarkimut nuuttussanngoratta sisoraatikka alpinertarnikuugama tamaavisa tunivakka. Taava Danmarkimi uterutta oqarnikuuvunga tassa Aseri tulliuttariaqassavara misilinnissaa. 2018 naammat sisoraatisiuvunga taava 2019-imi januaarimi issileruttortut misileqqaarpakka naatsorsuutiginngivillugu misilikkumaarlugu ukioq taanna. Kisianni nuannersigaluttuinnarmat tassa allatut ajornartumik 2019-imi 100 kilometeri aalajangiuppara. Kisianni tungaanut sunngisarluarpallaaqigama naamik pikkunartortaa misigisariaqarpara 160 kilometer. Naammassivara taava ajunngilaq tassa tassanngaanniit tassa uerivunga. Mikisunnguullutilli alpinertartuunikuugavit ilaa. Taava sisoraatit tunisimariarakkit sangusaarutit kingorna massakkut maqaasilaartaraluanngiliuk alpinerneq? Naamik, tassa ilaanni eqqarsartarnikuugaluarpunga piseqqilaarusukkaluarlunga upernaraangat aliikkutaralaartarniassagakkit. Kisianni sisorarfiusoq aallartinnerani upernarnissaanut tassa langrendit allat pineq ajorpakka taakku. Allaat snescooterertarneq tunulliukkiartuinnaavinnikuuara sisorarneq nuanningaarmat. Aasiaami massakkut ukioq manna ingerlanissanni ulloq siulleq aappaalu tassa pissartanngortuminngaanniit akunnerup affaa sinnilaannguarlugu kingulliusarputit. Kisianni ullormi kingullermi minutsialunnguaannaat, 3 minutsit missaanni sinnilaanngikkuniuk kingulliullutit. Tamakku uku malinnaasut ilaata imatut oqarfigikanneramiga, Qulutanngooq Martinimut aamma taktikkertikkunarami silap taassuma ajulaarnerani ulloq aappaani. Naluara nammineq taamatut isigineq oqarami Qulutanngooq siullinngortillugu tunuani Martini malinnaarujoq aqqutissiuutsorujoorooq. Illit nammineq taamatut misigiviuk? Suu, aallaqqaartussanngorlutali arenami tassanili taktikkertillunga aallartippunga. Imerfiga uaniittussaq qimassimagakku. Aallalerluta borgmesteriunngikkuni Kasik oqalugiartussanngortoq imaalisunga takuaanga. Imerfiga tammariga. Imerfiga køleskabimut ilisara tigussamaagara ilinngitsoornerakku. Tassa imaappoq imerfeq qaangiinnassappagu uanga imeqqaartariaqassaanga imigaqannginnama. Tassanili takuaanga taava imertitsivisiullerlu qimanniarsarivaanga aallaratta tallimanngornermi. Tassa angoqqikkuminaappoq, tikeqqikkuminaappoq. Tassa paasiinnarpara ulloq siullerli minutsialunnik qimakkusukkaanga ullut tulliit nalugatsigu qanoq inerneqarumaarnersoq. Tassa tassanngaanniit apuukkatta qamavara tupersuarmi nerillunga oqaluukkaanga. Tassa imerfeqannginnerit ullumikkut atorlualaarpara. Imertitsiviit marluk qaangiinnarsimavai toqqaannarlugit imerfeqarluni nammineq nerisassanillu peqarluni uani. Taamaalilluni ulloq siullerli qulakkiipajaarusussimavaa ullut tulliuttut ilungersunnginnissani katanniarsaralunga. Taannami aqqutissiuunneqartillutit takunnissimasut taamatut oqaatigimmagu naluara iluaqutaasimassanerpormi siulliutilaarsimammatit taava nammineq tunumineerujoorluni aqqutissannik immaqa aqqutissiuuterujoorlutit. Tassa oqarneratut aamma taassuma aallaraangatta piffiit annerpaaq ingerlaqatigeeqqaartarpugut, taamaalilluni nammineq aalajangertarpaa aqqutaata suatungaani qimariassanerlunga. Qummukajaakkut siullinngortittaraminga, narlusuukkuuleraangattalu uanga siullinngortittarlugu. Sisoraatikkaattoqattaalertaramigit narlortakkut. Tassanngiiffigut takunikuuagut, uanga nalunngilara Qummukajaakkut katassinnaallugu. Kisianni aamma taassuma nalunngilaa narlortukkut katassinnaallugu. Kisianni sisusarnigut assigiittorujussuupput. Taamaammat aamma ulloq kingulleq tassa taannaajuaannarami angerlartussanngorneq. Taanna aamma qamuuna allaanerusarami ullut siulliit sanilliullugu tupermisinittussaanngilagut, angerlarutta uffartussaavugut taavalu atisagut taarserlugit. Taanna allaanerusarnera taamaammat ulloq kingullermi iterpugut issittorujussuusoq allaaqqilluni. Taava issip kanernerata løjpe kinertikkamiuk. Tassa imaappoq aputit qillalaartut qallinngorsimagamik assut kinerami. Ulloq kingullermi torrallappaanga assut. Tassa 40 kilometerit siulliutippaanga tununneerusaaginnaavilluni. Tassa nukini atuinnguarnani tununneerujoorpoq. Uanga nukippassuit atorlugit. Taamaaleraarluni imertitsivik kingulleq tassa aallarpoq, qimappaanga qimaavillunga. Malinnaariaqqiffissaarullugu tassa. Tassuuna misilittagartunera taavalu eqqarsarluartarnera unammisanik qanoq iliorsinnaanerlugu. Suli ukioq manna misigigaluarpunga misilittagaqarlualaalersimallunga, kisianni kingorna eqqarsarpunga. Nå, aappaagu eqqarsarluaqqilaartariaqassaanga ajugaaffiginiarukku. Eqqartoqqissavarput ingerlaarsimanersi. Erni Olsen, illit ACR atortulersuuterpassui taakkua isumagineqartarnerat siuttuuffigisarpat, qanoruna atortuuteqartigiva ACR? Ila atortuuterpassuaqarpoq. Singaporeminngaanniit tupeeqqanut, tupersuit, imertitsivik atortui, campi atortui, atortuuterpassuaqarpugut, ikinngillat aamma suliarujussuupput, kisianni uagut tassa ukiuni kingullerni sisamani kammalaatigiilluta taakku aallulluarpagut. Aamma nuannarigakku massakkut, nuannarigatsigu taanna suleqatigiittarnerput. Ingerlalluartorujussuuvugut taakkuulluta. Aamma nukappiaraatiga ukiut kingulliit sisamat aamma ilagisarpara. Kiisa alanngaarsinnaanngulerpaat atortut suunersut. Aallartinnissaq sioqqullugu tassa piareersarneq ingerlanneqartartoq taanna qangalili oqaatigineqartarpoq qanoq siusitsigisumik. Tassa nalilersuisarpugut soorlu Kasi oqarneratut assigiinngitsunik ataatsikkoortitsisoqarpoq, qimussersuaqarpoq, taassuma siunilaava taava inuttaqarniarneq aamma nalilersuiffigisaratsigu kisianni nalinginnaasumik sapaatip akunneri pingasut pajaat sioqqullugu campi aallartisarniartarparput. Tassa tappigunga Qaqortusermiut Majoriata qaavanut, qaavata missaanut imaluunniit qaraannimmi qaavanut ila assartorneqartarput. Qamussuarnimmaa kalillugit imaluunniit qanormaa assartuisoqartarpa? Tassa qamussuarni assartortarpaat taakku qimaattut. Tammaarsimaffik pilersikkiartuaartarparput naqqaninngaanniit. Taamaalillugu aamma. Massakkut ikiortissaqarniartarneq taassuma napparniarnerani assersuutigalugu ukioq manna qanoq ippa? Ukioq manna ajunngilaq kisianni unamminalaarsimavoq. Soorlu sapaatip akunnera sioqqullugu qimussersuaqarnikuuvoq taamaalilluta aamma. Aamma taanna soqutigineqaqigami innuttaasuninngaanniit. Kisianni uagut taanna aporfiginerup qimussertartumik takusariaratsigu uagut sungiusimagatsigit immaqa campi kisiat aallunnissaa taanna uummateqarfiginerusaratsigu piareersarnissaa. Taamaalilluni tassa ila aamma piareeriartuaarnera ilusinikkiartornera aamma uagutsinnut nuannersuugami. Taannaasarpa pingaarnerpaaq napparneqartussaq imaluunniit suliarineqartussaq, nalunngilarput aallartarfimmi ila aamma piareersaasoqartarpoq, Taseralimmi aamma iluani arlaannik pisiniarfeeraasanngilaq imaluunniit suuneq taqqamaniittarput ila. Tassa tamarmik taakku eqqartukkatit aqutsisoqarput, aamma nammineq aamma inuttaqarniarnertik aamma akisussaaffigivaat. Taamaalilluta agguluttarpugut kisianni uagut tammaarsimaffigaat atortui, tupeeqqallu aamma suliarinissaat, nappartiternissaat, campermiullu aallulluartarpagut aamma. Naammassiniartarpoq aamma soorunami sila apeqqutaasarnermik. Ukioq manna ajunngitsorujussuugaluarpoq piareersarnerput kisianni Aasiaat ulloq siulleq. Pissangatileraluarpaatigut anoraasuaq takkukkami nittaalarlu. Qanoruna sakkortutigisumik soorlu anori sukkassuseqaraangat immaqa oqarani ernumanarsisinnaasarat tamakku tingittoorsinnaanerit eqqarsaatigalugu. Tassa nakkutigeqqissaartarpugut taamatut pisoqaraangat, aamma ukua tupersuit sillimaffigilertarpugut aamma. Saniatigut allaasanik pileqqissanerlugit. Eqqumaffigisarpagut tamakku silap apeqqutaatinera, aamma eqqumaffigut annertusisarput, aamma soorlu ulloq taanna aallaqqaaramik silagissuaq, seqinnarissuaq aallarput, ulloq naajartornerani, ualeriartornerani ila sila allanngupiloorpoq aamma. Taanna takornartaanngilaq uanga, oqaannarpunga Arctic Circle Race kukini takutilaaginnaraajukkut aajuna. Kukini. Siusinnerusukkut tassa nalunaqanngilaq aamma silarlussiorneq naammattoorneqartarnikuusoq. Soorunami neriuttarsimassaasi taamarsuaq anorlissanngitsoq. Ingammik campeqarfik tamaat eqqarsaatigalugu nappartiterisoqareeraangat tupeerarpassuit nappareeraangata neriuttarsimassaasi tassa silarlussanngitsoq. Tassami neriuttarpugut ataasiaq misigikutsoornikuuarput. Suli sakkortunermi ukioq mannami suli sakkortunermi anorlernikuugami taamaalluni, 2014-imikusoqquuqaaq. Tupersuaq tamarmi isalluni. Massakkut tassa naammassereerikatami soorunami aamma tamakku piiaqqinneqartussaapput oqqunneqaqqittussaallutillu maanga illoqarfimmut. Tassa. Aamma tassa suliassaarujussuuvoq ila. Tassa soorunami aamma suliassaapput, aamma suliarivagut, atortut assigiinngitsut, aamma toqqorsivitsinni aamma inississarneqartarami tamarmik. Aamma taakku suliarisarpagut, asattarpagut, asassinnaassuagut, merisinnaassuagut tamaasa asanniartarpagut. Aamma aappaagumut tassa piareeqqaniassammat. Tassa arpannerup ingerlanerani aqqutaani suleqataasartarpassuupput, kisianni taakku massakkut eqqartukkagut atortut suliarineqartarneranni aamma suleqataasoqartarput kajumissutsiminnik suleqataasut. Massakkut taamatut suleqatissaqarniartarneq qanoq ippa? Qujanartumik tassami suli aallaakkaasoqarpoq inunnik. Aamma nuannertuaannarpoq. Immitsinnut tassami ilisarisimaqaqatigiinnerput annertusiartortarami. Taavalu oqaloqatigiittarnerup, tammaarsimaffimmi soorlu kaffisoqatigiinnerit allallu. Ila suna taama ingerlalereeraangami taakku eqqissiiminerulertaratta taava. Uagut aamma nakkutigisarivagut soorlu attaveqaat, raatiut, internetteqarnerlu. Atortui aamma nakkutigisarivagut, qaqqat qaaniipput. Unammillernartuusarput ilaatigut, qaqqat qaaniikkamik portusuumi. Aappaa atuleriataassappat aamma tassa aamma ornittussaagatsigu taannalu tikikkuminaannerusumiilluni. Kisianni piareersartarpagut aallartinnginnerini tamaasa. Inuit qanoq amerlatigisut eqqartorpagut taassuma campip najorneqarnerani suleqataarujoortartut? Inuit immaqa napparniarnera suna tamaat eqqarsaatigalugu inuit 30, 40 tungaanut suleqataasarput katillugu. Tassami ataatsikkorsuuneq ajorpoq kisianni ilaannikkut taama amerlateeriataartarpugut. Aamma ilaatigut ikinnerusarpugut, ilaatigut 30, 40 tungaanoortarpugut. Taava kisianni campi ammartarpoq soorlu arpanneq sioqqullugu aqagu siamanngarnermi inoqalereertarpoq. Suna taama piareeqqaartarpoq. Taava inuit ikinnerusut tappikaniilertarput. Taakkuni nakkutilliisui, Kaampi nakkutilliisui, raatiulerisut nakkutilliisui Kaampimi. Taakkualu ikiortiit tassa. Immaqa inuit qulit 20 tungaanut tappikaneerujoortarput. Igaffimmiullu. Atortuuteqarneq eqqartortillugu kingulliullugu apeqqutigilaarlara massakkut tassa poortorneqareerput, eqquunneqareerput, naammassilluarpisi? Tassa naammassingajaqqavugut, suliassaqarpugut. Ukiuni aallugu suliarisarpagut. Tassami atortuut tassa taama annertutigaat. Aamma ataqatigiissaarisassaagamik tupersuagut aamma soorunami isugutsertarput, aamma taakkua aamma sila kissappat aamma siaartitissavagut isuguttaarserlugillu taava una oquk pinngitsoorniarlugu. Tassami oqutsittoorutsigit taava aappaagu ila ajutoortissinnaagatsigit tupersuit sanngiillutillu. Tassa sunngiffissinni kajumissutsimillu suliarisarassigit tamakkua oqariaravillu ukiut tamapajaat suliarisarlusigit soorunami isumaqatigiittarsimassaasi piffissani ukunani ukunani suliarissaagut. Tassami taakkua atortunik nakkutilliisoqatikkalu aamma isummisooqatigiittarpugut qaqugu taakku suliarissavagut. Immitsinnut aquinnarpugut atortuutigut taakku piareersarnissaat. Taavalu toqqorsivitsinni inissinnissaa taanna. Pingaaruteqarami aamma taanna. Erni, qutsavigeriarlutit maannakkut akunniliilaassagatta aamma Kasik soorluuna tassunga ilassutissaqalerunaraluartoq. Utaqqisilaarpakkit. Maannakkut musikvideomik immiuteriikkamik akunniliilaassaagut aamma Najannguaq Møller 100 kilometerimik peqataarneqarsimasoq ingittussaagami. 2021-mi ukiakkut novembariugaa Taseralimmi Peter Enoksen nersorniarlugu tusarnaartitsineq ingerlanneqarpoq. Tassanngaanniit tusarnaassaagut atorneqassagami Ikinngutikka Saamangaartut. Ikinngutikka Saamangaartut nuannaarutaannarpusi. Ikannungalinni ilissi isussuteqanngilasi. Nuannaarnerummi. Nipilersartoralugit Peter Enoksenip nersorniarneqarnerani taamanikkut appisimaartuusut, Ernera tassani siuttuuvoq erinarsortuullunilu Frederik Enoksen. Maani unnuk manna toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni Arctic Circle Race ingerlanneqartarnera sammerujoorparput. Maannakkut aamma inginnikuuvoq Najannguaq Møller 100 kilometerimut ukioq manna peqataangaarlutik arpaqataasut erinaq uterfigissavakkit. Kasik Ernip aatsaannguaq oqaloqatiginerani atortulersuutit tamakku eqqartornerini aamma sila peqqutaaqataalluinnartartoq ila, taanna eqqartortarpersi aamma siusinnerusukkut kisianni eqqaamanngilaariga ukiut sunaanerput aamma anorersuallarmat tupersuaq sequtaasalluni. Soorlu tamakkua pisartut ila atortarpassuit eqqarsaatigalugit imaannaanngitsumik aqqusaarfigisarsimavasi. Suu tassa sulineq aammalu piareersarneq eqqarsaatigalugu aamma sila apeqqutaasartorujussuugami. Soorlu assersuutigalugu immaqa sapaatip akunneri pingasuinnanngortut aallartinnissamut campiliorneq weekendiunerusunik sapaatip akunnerisa naanerani ingerlanneqartarami. Ilaatigut sapaatip akunnerisa naaneri silami peqquteqartumik suliffiusinnaanngeriasaartarput. Taamaammat ulappunnersuaqartarpoq ilaatigoriarluni. Taavalu aamma naammassinermi piareersagassat assigiinngitsut. Aamma sila qissimigaarneqartariaqartarpoq. Kisianni ilumoorpoq aamma unamminerup sioqqunnerani nalaanilu sila qanoq innissaa aamma marsigarisartorujussuuarput. Aammalu nalilersuineq ataavartumik ingerlasarpoq. Siusinnerusukkut oqarsinnaavunga, pikkunarnerusarput silami atugassarititaasut. Issinnerusarpoq aammalu anorersuarnera taanna arlaleriarluta nalaattarnikuuarput. Taamaammat DM-i Kangerlussuarmiikkallarmat qanimut suleqatigilluarnikuuarput. Sisamanngornerminngaanniit sukumiisumik silassamik, tassami naatsorsummik tunineqartarpugut. Sisimiut eqqaata missarpiaani qanoq issanersoq sila. Taavalu naliliiniaraangatta arpanneq unitsissanersoq ingerlaannassanersoq. Taava DM-i Kangerlussuaq saaffigeqqaartarparput. Siunnersoqqulluta qanoq pisoqassanersoq. Ilaanni sila ajunngivissoq, paasisarparput soorlu anorlilissasoq, nittaallissasoq. Taava ersittuerunnissaa ilaatigut aamma periarfissaalluni. Aamma taamatut pisoqartarnikuuvoq. DM-i suleqatigiinnera iluaqutaalluartarpoq. Kisianni aamma campi sequmittoq ataasiaannarnikuunngilaq, arlaleriarnikuuvoq. Campi ilaa sequmilluni aamma. Piffissaq kingulleq ulapivataartoqartartarnikuuvoq ilaanni unnuami. Ilaanni taliinnatik atorlugit nivallutik. Campi iluarsaattarnikuuaat. Ilaanni campi ilaa atorunnaarsillugu campi mikinerusut tupersuit annikinneri atorlugit unammineq ingerlanneqartarnikuuvoq. Ataatsimik campi atorsinnaajunnaavimmat minihallimut unnuisarlutik unammisoqarnikuuvoq. Tassa tamakkua puigunaatsut ilaginnguatsiarpaat taavalu aamma taassuma soorlu silap eqqartorneqartarnerani utikattuarneqalersoq massakkut ilaa silaannaq allanngoriartortoq illit ukiuni taakkunani maannakkut 30-nngoriartuaartuni HCR-ip ingerlanneqartarnerani nammineq qanoq maluginiagaqarfigaajuk ilumut silaannaap silap allanngoriartornera tassa taamatut oqaatigineqartarneratut ippa? Immaqa soorlu oqalutakkut nalunngilaat, nalinginnaasumik ujakkaarnerunngilaq Arctic Circle Race. Qummukajaarsuit, ammukajaarsuit, allaanerussutigisorujussuuai. Tassa silaannaq allanngoriartornerani imaluunniit sila allanngoriartornerani peqquteqartumik qutsinnerusumi campeqartariaqarneq pilernikuuvoq aputeqarnerusarmat. Taavalu campi qitiusarami ulluni pingasuni agguarnissaanut kilometerinik naammatsitsivissat arpaffissat. Taamaalilluni Camp 17-imik taasartagarput ukiuni arlalinni atortarnikuuarput. Arctic Circle Race aallarteqqaarmat 58 kilometerimik tiffasitsigisumik campeqarpoq. Taavalu arpaffissaq narlusuuginerusumik ingerlanneqartarluni. Taava campi qanilliartorpoq ukiuni kingullerni illoqarfiup tungaanut, taavalu qutsilliartorluni. Campeqarfiusartut assigiinngitsut arlaliunikuupput. Kisianni tassa silami peqquteqartumik allatut ajornartumik massakkut qutsinnerusumiittalernikuupput. Oqartoqartaraluarpoq, sooq taama qummukajaaqartigissava, sooq taama ammukajaqartigissava. Kisianni allatut ajornaasakkami. Aap. Taava Najannguaq Møller, illit peqataarneqarputit ACR-imut, kisianni ACR-i nalunngilluarpat ikiuuttartutut ila taanna peqataarneqarnerit tikinnginnerani qanga ikiuuteqqaartalernikuuit siullermik? Tassa uanga aamma ikiuuttarninni aamma nutaajuvunga. Taamatut oqarsinnaavunga. Suu. Ukioq kingulleq Jørgeniippunga. Taava taassuma siuliani sumiippunga, registreringimiillunga. Massakkut 100 kilometerimut misileerneqarputit siullermeerlutit misilillugu. Suumuna pileritsatsikkamisi ilaavit? Tassa siullertut immaqa peqqutiginerpaanikuuara snescootereqannginnama ukioq manna. Nammineerlunga snescootereqarlunga iluarinerugakku ikiuuttarninni naatsorsuuteqarnanga aggiinnarsinnaallunga taavalu immaqa unnukkut angerlapallalaartarsinnaallunga. Taava kisianni uaniikkami aamma ACR-i silarsuaanut akoorusunneq. Taavami qanoq iliussaanga tassani taanna eqqaanngitsoornikuuara immaqa raatiukkoorama. Akuussaguma qanoq iliussaanga. Ilaasariaqassaanga. Kisianni tassa taanna misigisimaffigiuaannarnikuuara naamik uanga sisorartartuunnginnama ilimagivallaanngilara anigorsinnaallugu. Kisianni eqqarsaat takkutereerami peqataarusuppunga naatsorsuuteqarusunngilanga. Taava tassa ACR-issallunga taamatut arriitsumik kisianni piffissap sivikitsup iluani aalajangerpunga immaqa februarimi ilaassallunga. Oqariaravit sisorartartuunik. Taava maannakkut peqataanissat tungaanut piareersarpit imaluunniit sungiusarpit? Tassa annertunngikkaluamik sapinngisamik piffissaqartillunga piareersarnikuuvunga, sisoraraangamalu teknikki taakkua paasisaqarfigerusulernikuuakka taamaasillungalu ukua SSP-mi ingerlanneqartartut nutaqqanut sisorarnermi ilinniarnerit taakkua marloriarlunga peqataaffiginikuuakka taava sinnerani nammineerlunga eqqaamasakka taakkua teknikkit ilinniarfigilaarnikuullugit. Ullut pingasut misissuataalaarnikuuakka qanoq piffissaq atorsimatiginerit tassa arnani illit ukioqatigisanni aamma i 30-ninngaanniit 39 ukiulinni. Qulutalluma kusanarippisi? Tassa. Taanneqaanga. Qaamangajappallaaqaaq. Suu. Sileriillusi. Kisianni tassa takusinnaasanni kukkunngikkuma allassimasut malillugit 100 kilometertuni. Tassa 100 kilometerimut arnat 56 peqataasimapput. Taavalu angutit 44. Kisianni taava taakku angusat misissorlugit tassa kukkunngikkummat normu 39-simasut. Imaluunniit naluara allattornerit taakku qallunaatoorlugit kompliceriulaaramik imaassinnaavoq taanna normu 39 kukkuiga. Kisianni akunnerit 19-it 6 minutsilu sinnilaarlugu. Aap. Ullut pingasut. Suu. Ingerlaarsimavat. Suu. Qanoq ippa? Annertuvoq. Tassami aamma naatsorsuutigereernikuuara taamatut ingerlassallunga. Tiimit arlallit ingerlaarfigiumaarlugit, naatsorsuutigereernikuuara piareersimaffigereernikuullugulu. Tassa taamaallaat taanna ACR-imut ilaanialerninni aalajangerama uaniippoq imminut unammillerneq. Taavalu sapaammi apuunnissaq. Taakku tuaannaapput. Tassami soorunami aamma misigisassarsiorneq, akuuneq ACR-ip silarsuaanut. Ulloq siullermeeravit 5 tiimi 25 minutsit. Aappassaani 7 tiimi 30 minutsit, pingajussaani 6 tiimi 11 minutsit. Una aappassaaneernerani takinerulaannguatsiartormat ila, Aamma silarlukkami. Aap, tassa silarlukkami. Aap. Ulloruna siulleq apuutiliivillunga orlugama. Taava seeqqunni tullunga. Taamaasilluni ullup ingerlanerani seeqqora pullalerami, imertanillunilu. Taava ulloq aappassaa tassa taanna arriinneerarsuullunga aamma, takineruallaarunanngikkalu qanormaa ippa. Eqqaamanerlaariga taakku takulluanngitsuulaarakkit eqqaamaniakkit malillugit ulloq aappaa takinerulaannguatsiartoq. Aap. Taavalu ersernerluttarattaarluni aqqutaani eqqallaqattaarluni. Suu. Qutsissumeeriaramik aamma orpaffiani. Taannami orlusimanera akoqutiginngiliuk ulloq aappassaani imaluunniit oqarputit arreequtigilaarsimagunarlugu. Tassa tallimanngornermi unnukkut assut eqqarsaammertorujussuunikuuvunga naamik tassa anigunngitsuulerpara. Tassa naak qamuunalu inissereerlugu tassa angusariaqarlugu, naammassisariaqarlugu. Assut pikkunarpoq tassani inissisimalluni. Taava arfininngornermi iterama, pullanneruliuataarsimasoq assut. Tassa imaappoq naamik ajorpasippoq. Naa pikkunarpoq, pikkunaqaaq. Kisianni tassa aalajangiusimaneq immaqa taanna. Ataatsimummi isigalugu ullut taakku pingasut naammassigakkit qanoq misigisimavit taava tassa anguniakkat anguat? Tassa anguniagara anguara aamma peqqissiminngerujussuarpunga, uerivunga. Apuukkama ilisimanikuunngilara ukua annerusumik qassinngornerit misissorneqartartut, minutseqartut, tiimeqartut. Apuukkama tassa taakkua amerlasuut pisorujussuugamikkit, naa qassimiippunga, soorlu qassi minutserpunga, qassi tiimerpunga. Uangalu taakkua eqqarsaatiginikuunagit. Nå, assaa kakkammi uanga tassami qimattoornikuugakku imaattoq qanormaa taanna. Sumiissusersiut ulloq aappaa pingajualu. Taava ulloq siulleq kisimi ersikkaluarami. Taava apuukkama takusinnaaqqaarnikuunngilara qanoq ingerlaartigisimanerlunga. Kingorna takugakkit ikkutereermata tiimikka ingerlaarfigisimasakka annertupput. Taava imatut eqqarsalerpunga, okay, tullianimut taava anguniagassaqarpunga, paasereerpara ilaasinnaallunga, sukkanerusariaqarlunga immaqa annikikkaluamik. Taamatut. Kasik Tippi taanna taatsiariarakku massakkut peqataasut tamarmik ikkussiuffigineqartalernikuupput imaluunniit qanoq? Suu, tassa piffissamik nakkutiginninneq allanngortiallannikuuarput. Normu et tunuaniittaraluarami malussaat Tippinik taaneqartarpoq. Taannalu tassa qarasaasiami aqunneqartut malugineqartarput. Aallaraangat tikikkaangatalu. Taava massakkut allaanerusumik misiliivugut, singernernut ikkuttagaq Tippi atorlugu. Tassami piffissami nakkutiginninni systemi nutaaq atuleratsigu aamma iluatsilluarpoq, taavalu oqaloqatigiissutigaarput aamma aappaagu qanoq nutarterisinnaavugut. Taavalu aamma periarfissat assigiinngitsut eqqartorpagut soorlu ilaatigut imertitsivinni angusat malinnaaffigineqarsinnaaneri, attaveqaatitigut suleqatigisartagarput firma. Taanna eqqartueqatigisussaavoq qanittukkut imertitsiviit attaviffigisinnaasaannik, silaannakkut imaat soorlu incentivemik aqquteqartugut unammineq qaqqap qaavini campimilu. Taakku ilallugit taamaalilluni avataaninngaanniit malinnaasoqarsinnaanngorlugu qanga imertitsivik una saneqqussimavaa piffissaq suna allallu ila. Taavalu aamma tikikkiartornermi soorlu Nalunnguarfimmi nuilerneranni oqaluttuussat takusinnaalissavaat aamma kina takkutilernersoq malinnaavigalugu. Taavalu aamma GPS aqqutigalugu periarfissaasinnaasunik aamma misissuikannerpugut aqqutaat tamaat allaat. Tassa sumiinnersoq suu takuneqarsinnaalerluni. Nunat assinganik najoqqutaralugu sumiinnersoq taanna malinnaaffigineqarsinnaanngorlugu. Neriuppunga iluatsissinnaasoq akisulaaraluarpoq kisianni aamma nuannequtaassaaq malinnaasunut. Qulutak, illit sisorartarneq taanna sungiulluarsimannguatsiaqigakku aammalu sukkasuukasittut oqaatigineqarsinnaallutit ila. Amerlasuut Aasiaat misilereersimagaangamikku assut pikkunartorsiortarput soorlu ilittut oqartarnerattut elititut ila elite tamakku timersortartutut unammisartuittut naammassillugu qanoq qasunassusia illit nammineq qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Soorunami elititut oqaraluaraanniluunniit pikkunarpoq. Pissutigalugu uku tiimit ikinnerpaat ingerlaniarsarisarpugut taavalu sapinngisamik piffissaq sivikinnerpaaq imertitsiviit aqqusaarniarsarisarlugit ilaannilu qaangiinnartarlugit. Qummukajaakku unammineq taanna sisungaatsiareerlunilu narlortukkut malinnaaniarsaareerluni qummukajaakku aamma qummukajaaq arlaqartaramik taamaammat soorunami pikkunartarpoq. Kisianni aamma timikkut tarnikkullu tassa piareersimagaanni naatsorsuutigigaannilu ilumut naalliuttussaalluni 3-4 tiimit ullormut. Apuukkaannilu aqagussamut nukissaqarniaraanni soorunami nerilluarnissaq, imerluarnissaq. Taavalu soorunami aamma unnuami sinilluarnissaq. Taamaammat naammassinerani pikkunarpoq. Kisianni imatut apuukkama misiginngilanga nukillaavillunga. Soorunami anertikkarpunga, halv timillu iluani eqqissillunga. Taava nerereerama soorunami aqullaaqqajaanngilanga nukillaartutut misiginngilanga. Kisianni soorunami ullut tulleriit taakku aqaguani sanneqqaneq assigiinngitsutigut timimi malunnarpoq. Taavalu weekendi tullia Aasiannukarluta GM-eriarluta. Aasiannut tikikkatta misiginngilanga qasullunga. Kisianni unammereernerma kingorna 10 kilometeri aqaguani iterpunga seqummakuullunga taama oqarluaannaraanni tassa timera qasuersaarluarsimanngitsoq iluamik suli. Tassa suli qasusoq malugivara. Kisianni ajunngilaq. Taanna eqqaatsiakkat soorlu qummukajaakkut pisuinnartarneq ila tassa sisoraatit peerlugit. Taava arpalaarnissamut periarfissaqarsinnaasarpisi qummukajaajugaluartoq? Sisoraatigut piinngiivittarpagut. Aa, piinngiivittarpagut. Tassa qummukajaakkut arpasukaaginna ingerlasarpugut. Aa, tassa taamatut. Ataatsimut isigalugu ski-offini allaqqasut tassani kisimi sisoraatigut peerlugit ammukartarpugut atiffissaanilu atillugit. Ammukajaakkut ingerlaarsualaartarpugut, sukkaniuttutullusooq ingerlaartarpugut. Kisianni una nuannequtigivaa silagiinnannginnami, soorlu ulloq aappassaani qaalluitsinarpoq uungaaraanna isigivugut ilaanni tammingajalluta sangoriataartarpugut aqqutissaa isiginiarluta. Unammillernartoqaaluppoq nuannequtigiinnarpaa aamma. Najunnguaq, qummukajaat qanoq ippa ilinnut? Ima ulloq siulleq tassani qummukaratta aqqutaa nalunngikkaluarpara immaqa snescooteriunerusoq. Kisianni aatsaat taamatut ingerlaarfigigakku pikkunarpoq. Tassa aasiit qummut, qummut, qummut. Taamatut misiginikuuvunga. Kisianni tassa anigugassaapput ajunngilaq. Ammukajaammi sisuffigalugit qanoq innerput ilinnut? Ammukajaani suli immaqa nutaqqatut taallunga suli sungiusartussaavunga tassa ataatsimuusigalugu tamaat sisoorneq, ingerlaarneq, teknikki. Sisoornermut suli pikkorinngilanga, tassami eqqarsarluarluni sisoorneq uanni suli ingerlasarpoq. Sisuuinnapajuussinnaanngilanga suli. Ullut taakku pingasut ingerlaneranni puiguikkiussaqaraluanngilatit soorlu eqqaamasinnaasannik tassaniillunga, tassaniillunga imatullu misigisaqarama imaluunniit misigigama taamatut peqataaffigeqqaarneranni naluara taamatut arlaatigut misigisaqarfiginerit. Imminut ataatsimut isigalugu tassa misilerarnartorujussuuvoq. Tullissaanimut taava immaqa soorlu aamma Quluta oqareerneratigut eqqarsaatissat takkuttuaannarput tullissaani suut taava ukua pikkoriffiginerulakka. Taava kisianni aqqutaani ingerlaarninni taamaallunga isumaqarnikuugaluarama aqqutaanaallugu tassa misigissutsinik peqarlunga immaqa qiallattaarlunga pisorujussuussallunga kisianni ilimagisanninngaanniit allaannarujussuuvoq. Taava ilaannikkut ingerlaarlunga apuunnissaq kisiat eqqarsaatigilertoortarlugu malugisarakku imminut silattuaqatilaartarpunga, nå, arraa misigilaarallarlara, qanoq isigisara isigilaarallarlara, apuunnissaq kisiat takorloorpallaanngikkaluarlugu. Qulutak Martin Møllerilu tassa ilissi immissinnut qanillusi ingerlaaqattaarnikuugassi unaana apeqqutigerusunnarsinnaasoq soorlu taamatut unammillerlugu katatsingaatsiarnaveersaarneq imaluunniit eqqaaniikkusuinnaavinneq taanna ilungersuutigingaatsiartarputit soorlu qimannaveersaarlugu imaluunniit qanoq pinerpoq imaluunniit qimakkusukkaluarlugu katallugu soorlu taamatut. Soorunami unammillerakkuli eqqarsaatiginikuuara assut aqqutaani qanoq ingerlassaagut. Ingerlaqatigiinnaavissagaluaruttamigooq uanga qummukajaaq kingulleq tigusinnaavara assersuut campimut apuukkiartornermi taanna qummukajaaq kingulleq tassani katariariarlugu sinnera siuttuuffigalugu. Taktikkera uanga apuuffissaq eqqaaniikkami, kisianni uuma unammisama taktikkia aallarnerminngaanniit aallaaveqarami. Uanga taanna eqqumaffigivallaarsimanngilara aallarnitsinniilli qimanniarsariinnaavissagaanga. Ukiut kingulliit pitsaanikuunermik pitsaasaarfigeri campimimi nammineq oqarfigaara pitsaasaakkutsoriarlutit ukioq manna, ukioq manna sorpajuuvutit. Tassami illarniutigiinnarlugu ajortumik eqqarsarata. Tassa oqarpormi nammineq tassa unammigattami taamaattariaqarami. Taava tassa ajunngilaq. Ilinniarfigisakka arlaqarput. Aamma nuannequtigiinnarpaa. Taamaallaat una assigiinngitsutigut sakkortunaalaarpara tusagassiutikkut taama saqqummerneq ilaatigut pikkunanaalaarpara, inuppassuit oqarput torrak kiammi allat unammillissagamiuk imaluunniit illoqarfeqatitsinniit torrak unammillerneqartoq. Taavalu inuit soorunami ilaqarmata nikaginnilaartut tusaamalaarpakka kisianni ajunngilaq allatut nammineq isumartik atuinnassavaat uanga unammillerpunga. Aamma tassuuna nammineq takuara avataanut aasieri pissanganarsarsimallugu malugaara avataaniittunut. Inuppassuit pissangallutik malinnaasimapput aamma isiginnaariarpassuit soorunami pissangallutik qilanaarlutillu malinnaarusussimapput. Taamatut oqarluaannarani immaqa nuannequtigiinnarpaa aasieri pissanganarsilaarlugu malinnaanissaq pissanganarnerulluni. Kasik, amerlasoorpassuit qanoq misigisaqarfigisarnerat ilissi aaqqissuisutut tusartarsimassaqaarsi, oqaluttuartunik tusartarsimassaqaasi. Soorlu amerlagunaraluaqaat kisianni taakku arlaannik eqqaasaqalaassaguit peqataasartut qanoq misigisaqarsimanerannik kingumut qivialaassaguit suna eqqaassagaluarpiuk? Arctic Circle Race immikkuullarissorujussuuvoq aamma nunarsuatsinni assingusumik peqanngitsoq immaqa aamma qulakkeersinnaavarput. Atortorussaaruteqarpallaanngikkaluarluta, inuttuallaanngikkaluarlutalu, taamatut aaqqissuussisinnaanerput immikkuullarissorujussuuvoq aamma ajunngitsumik takutitsisoqarsinnaanera takutittareerparput. Ilisimasassarsiornipajaatut allaat ila ekspeditionsløbitut allaat taaneqarsinnaasumik Arctic Circle Race ingerlanneqartarpoq. Sillimaniarneq annertuvoq arpaqataasussat Singapore soorlu misissorneqartarput ila taavalu aamma nammattagaqassapput, atisassamaataqassapput, najoqqujassamaataqassapput ila tamussiussassat. Taavalu aqqutaani alanngortat, seqinnerassuaq, qummukajaat, ammukajaat, ila issinnaasarpoq, annertuumik pueqqorsinnaasarpoq aamma aqqutaani aamma kiangaatsiarsinnaavoq. Suna tamarmi imminnut ataqatigiissarpoq ila. Puissarnerlulaarsimagaanni, atisatigut sillimanngikkaanni najoqqaassunik, nukipparujussuarnik atuinermik kinguneqartorsinnaavoq. Taamaammat unammisartuulluni piareersarluaqqissaarnissaq taanna pingaaruteqarunaqaaq. Ila sila qanoq issava, puisassaatit qanoq issapput, aqqutissarput qanoq ippa, unammisassara qanoq ippa. Qaqugu ima annertutigisumik tamussissaanga, ila imissaanga, suna imissavara, sininnissaq, ila nukiit qasuersernissaat, kiassagaanngitsumik sinittoqartarpoq ilaannikkut minus 35 angusinnaasarpaa ila, ilaannikkut anorersuarsinnaasarpoq. Sorpassuit imminnut atapput. Ilaanni sininngitsuunngillutik aqaguani ullaakkut aallartarput issersuaq ila. Aqqutaanilu aatsaat tiguartoqaqqattalerlugu timi piginnaasaa qeratasuumik aallaraluarluni ila. Taamaammat immikkuullarissorujussuuvoq taanna Arctic Circle Race. Taamaammat aamma imminnut unammillernertut ilaasa tigusarpaat. Taavalu annertuumik misigisaqarfittut aamma malugisarlugu. Unammisartut nunarsuatsinni assigiinngitsuni soorlu internationalimik unamminermi peqataasartut. Ilaa olympisk mesteriunikut, ilaa verdensmesteriunikut oqartarput. Taama ittumik peqataanikuunngisaannarlutik. Ilaa oqartarput aatsaat taama pikkunartigisumik peqataallutik. Aatsaat taama inuppalaartigisut akornanniillutik ila. Qulutut eqqaallatsiarpaa ila. Soorlu immaqa professionelle amatørit, kunngikkormiut, ambassadørit peqataasarnikuupput, tamarmik naligiillutik campimi inooqataasarput ulluni taakkunani. Illaqattaarlugit, nuannaarlugit, nereqatigiillutik ila. Taamaammat tassami misigisaq immikkuullaralluinnartuuvoq inuppassuit nuannaarutigisartagaat. Kasik, tassa aappaagu eqqaatsiarpaa aallartikkatta 26-mi. Aamma taanna piareersarneqalaarsoq imaluunniit ulluliunneqareersoq marsip 27-ani. Tassa taanna eqqaatsiareerakku annerusumik taaqqinngikkaluarlugu soorunami piareersarneq ingerlaarusaassaaq tullissaanumik. Taava Qulutak, aappaagu aamma. Soorunami. Tassa massakkut sapaatip akunnera marlunngoriartortuni qasuersaareerlunga tassa aallarteqqippunga. Uanga sungiusaasoqanngilanga aalajangersimasumik. Taamaammat nammineq ujartortarpara internettikkut. Makkua pikkorivissortut qanoq uku iliortartut. Tassani ilaatigut ilaannaannartartut isiginnaarnerani paasivara aasakkut sungiusarluarsimaneq aamma ukiassamut ukiornissaanut aalajangeeqataangaatsiartartoq. Taamaammat aasakkut sungiusarnissaq aamma pingaaruteqartorujussuusoq paasinikuuara. Taamaammat massakkut aallartisaqqippunga sungiusarnissannut nunakkut arpanneq, aqqusinermi arpanneq rulleskærnerlu tassa qaqqamullu majuarnerit. Tassa aasamut qanoq sungiusarluarsimatiginerup takutittarsimavaa ukiassamut qanoq angusarissaarluarnissamut aalajangeeqataangaatsiartartoq aasami sungiusarneq. Taamaammat aamma aasakkut ujakkaartartut katerittarpugut, tassani aamma imminut takusarpugut sumiinnerluta. Taamaammat massakkut tulliuttoq sungiusarnera aasamut katerinnissatsinnut pisinnaasara qaffassarujuussavara tassunga. Taassumalu kingorna katerereerutta tassa ukiaq aallartissaaq. Taava ukiassamut una uninnganaveersaatitut Kangerlussuarmi maratoni peqataaffigisarpara oktoberimi. Tassa imaappoq ukiup ilivitsoq timera ingerlarusaaginnaavinniassammat nammineq uanga immersorniarsarisarpakka qaqugu imaanngitsoq ukiup affaa uninngariarlunga ukioq aatsaat aallarteqqillunga. Taamaammat suli aappaagu nukittunerussaguma, sukkanerussaguma, tassa massakkut piffissarivara aasami sungiusarluarnissaq. Najannguaq, tassa piffissarput naammassilermat taava naatsumik immaqa akilaarsinnaavuk, ilaaqqissagunarpit? Suu, taanna nalornissutiginngivillugu ilaaqqikkusuppunga. Neriuppunga aamma ukua eqqarsaateqartut ilaarusullutik kisianni pikkunarunartillugu, eqqarsaat taanna pikkunarnerusarporluunniit immaqa misilinnikuunagu ilaarusuttunut misileraaviusariaqarpoq. Qutsavigaassi Najannguaq Møller, 100 kilometerimut peqataaqqaarnikoq, Qulutak Møller, 160 kilometerimik angutinni nummer 2-nngornikoq, Aasiaat siulittaasuakasik Jens Claus Lennert, qujanarsuaq unnuk manna maani aallakaatitseqqaarnitsinni toqqaannartumik peqataasinnaagassi, neriuppunga aamma aallakaatitsinerit arlaanni Aasiaat sammeqqikkumaarlutigu. Taava oqaatigiinnassavarput sapaatip akunnera tullia pingasunngorneroqqippat arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit aamma aallakaatitseqqikkumaaratta toqqaannartumik allanik aamma pulaartoqarluta aammalu YouTube-ikkut takuneqarsinnaasumik. Maanna naggasiuteqarluta tusarnaassavagut kisima Nipiaa Rock Festivalimi tusarnaartitsisut taakkua atussammassuk Qiimaneq. Qujanaq unnuk manna, unnussiorluarina. Kisima.